Either way kama uyakhuluma or ukhuluma brother thina sikhamba lapha. Mama ko uyavuma akavumi thina siyokhlepha. We understand. So khuluma lokho ufuna ukukhuluma kumama yakho and then sikhona ukuhamba. Sekuhlwile my brother. Relax Xhego. Wena sela amaphilisi relax. My brother, asirasela. Kukhulume kuhle. Ulise ukusirasela because uyasivanga no. Ukhulumele nomjilo kinzami uzule imali kwamaskisi. Yeah, uzokubereka kuhle. Nje kwanje. My brother siyokufundisa uba mntwana nokuthi ubereke kuhle my brother. Yabana ngoba yakho. Ndona muzobura. Yewenzilo. Ngomalume, ngizokubhadalela ama right mntwana ngiyengeni. Kama nabo malume. Yangisi. Uzobuya mhlawubuya. Ngizokuthola. Njanga zokuxolela umphumeza isikhathi Mkhulu. Ngade uqinisa. Mama please. Mama ngikuqaphela tu. Ngixolele. Please. Nabakhamba la. Please, when you pretend wena man, masuzo pretend, you are pretend wena uzobulala abazali bakho man. Father name drive. Christmas yakho uzamdlela le yithi le. Impahla ezitsha le. Angisho uhlala la isiyabusa bafana wena uzitshela ukuthi wena use life ini wena wena. Tshela wena yazi iphoyisa wena Chukachukana namaphoyisa. No, asidlala my brother. Eta sidlala. Hamba nabomalume. Xolisa mama, please. Ngiyaqolisa. Mama sifuni nesente. Lalela umama kuhelebha wena lami ngoba kuthanda. So ayikuthi lawe yakhona ukubulawa orini umama kufuna uthola uhelebha khona Ube mntwana uvuthiwe sowucabanga different. Ukona ukwenza into ezivuthiwe njengeso ifirst born angisho